Fakta unik belut listrik. Belut listrik, atau belut sidat, adalah jenis belut yang memiliki kemampuan menghasilkan listrik melalui organ khususnya yang disebut organ listrik. Organ ini digunakan untuk berbagai tujuan, termasuk navigasi, deteksi mangsa, dan pertahanan diri. Organ listrik belut menghasilkan medan listrik yang dapat digunakan untuk menemukan mangsa atau menghindari pemangsa. Belut listrik biasanya ditemukan di perairan tawar di berbagai bagian dunia.